senang, kadang-kadang sedih, kadang-kadang tertawa, kadang-kadang menangis. Jana ijai ma bani irama kehidupan na sonai ai ma Tuhan mangkatahon, totap ma nasiam, ulang mubah-ubah. Walaupun kadang pada saat kita tertawa, pada saat kita beruntung, pada saat kita senang, pada saat kita menang, di situ kita Tarima kasih, puji-pujian ma sombah nami Bamu Tuhan. Malas tongon uhur nami, tongtong ibagas na mamuji pasangapkon goranMu. Alani hapokan nami do Tuhan, totap do iparmuduhon Ham goluh nami. Jana panorang on Tuhan, sihol ni uhur nami laho manangihon hataMu. Marsahap ma Ham huben nami haganupan, ai domma sirsir hanami. Ibagas Jesus Kristus Tuhan nami, hanami martonggo hu Bamu. Amen. Hita ganupan nasiam bapa inang, bani panorang sadari on Minggu Pesta Seksi Bapa, ulang tahun Seksi Bapa na pa-27 tahunkon, se-GKPS. Hata ni Tuhan Naibata ibuat humbani, buka hita Bibelta 2 Tesalonika 2 ayat 13 das hubani ayat 17. Hubasahon hubanta, sonon ma isobut ijai. Ojur-ojur ase martotap ni uhur. Tapi na patut do hanami mangkatahon tarima kasih tongtong bani Naibata halani nasiam, sanina na hinaholongan ni Tuhan in. Ai ipilih Naibata do nasiam humbani mulani, ase saut nasiam maluah marhitei pangurasion ni Tonduy in ampa haporsayaon bani hasintongan in. Ai hujai do nasiam idilo marhitei Ambilan Na Madear na niambilankon nami, ase parrupei nasiam bani hasangapon ni Tuhan Jesus Kristus. Ase nasiam sanina, totap ma nasiam jongjong, anjaha marsijoloman bani podah na niajarhon nami bani nasiam, marhitei hata atap surat pe. Ase Tuhanta Jesus Kristus pakon Naibata Bapanta, na mangkaholongi hita anjaha na mambere banta apoh-apoh na manongtong ampa pangarapan na madear marhitei idop ni uhur, Ia ma mangapohi anjaha patotapkon uhur nasiam bani sagala horja ampa hata na madear. Amen. Sibarjai ma dasni. Horas ma hubanta haganupan. Malas uhur nasiam bapa inang. Au on dope pertama sekali hu Dolok Masihol on. Apalagi hu gereja on, gereja GKPS Kota Tengah tene. Ya, saya senang sekali pajumpa pakon nasiam bani Minggu Pesta Seksi Bapa sadari on. Ketika kami nangkin das ijon, langsung isambut do piga-piga bapa na sedang marhobas. Saya pikir itu sesuatu yang patut disyukuri begitu. Mase husobut sonai nasiam bapa inang? Au mangidahkan jai pe, bagas pikiranku tertubuh do mangkatahon songon on. Ini Seksi Bapa GKPS Kota Tengah Dolok Masihol ini, imannya ini sudah jempolan ini. Nah, ini bagas uhurku. Amin. Ai do kan, Bapa? Au Pandita Ariamsah Purba. Alani on dope pertama hujon, anggo bahasa nami i topi tao, ompur hea. Ompur hea hu huta on, hu gereja on. Hupatandahon ma diriku, au Pandita Ariamsah Purba. Sonari mangidangi hanami pandita resort i GKPS Lubuk Pakam. Jadi inang i rumah boru Saragih. Kemudian niombah nami dua halak. Jadi hanami nongkan hujon lang pakon inang, pakon hasomanta do na maposo. Anggo bapa on, lape bapa, anggo hasoman on, ai ma anggota Sinode Bolon na maposo GKPS Distrik 8, distrik nami ijan. Jadi senang sekali pajumpa pakon nasiam, lang huboto nasiam, malas do uhur nasiam pajumpa pakon nami atap lang. Ai urusan nasiam ma, ya kan, ai do kan. Nini pantun songon on. Aha do balos ni pantun ijon? Umpasa. Anggo isobut umpasa, aha do balos ni bapa inang? Ai ma tongon. Jadi anggo hubasa kinari umpasa on, balos ni nasiam, ai ma tongon. Nini songon on. Bintang film India namanya Rahul. Berteman dengan Amitabh Bachchan. Ini Sergai ya, Pak Damanik ya. Ini kalau Sergai ini apa ini? Tanah berpantun ini kan. Selamat Minggu Pesta Seksi Bapa bani Kuria GKPS Kota Tengah Dolok Masihul. Andohar ganup hita ipasu-pasu Tuhan. Kurang semangat, saya bacakan yang kedua. Hu Tigaras mambuat haporas, mambahen lomang i Dolok Masihul. Ganupan bapa andohar ma totap i bagas na horas, sonai age ganup inang totap ma marmalas ni uhur. Wah, makin semangat dia. Dob kosi ai, na patoluhon, lang boi dua kan? Lang boi dua. Na patoluhon, potong bebek angsa, masak di kuali. Sonai ma lobei umpasa. Ganjang dope ambilanni. Ini menarik nasiam bapa inang. Minggu Pesta Seksi Bapa. Au selalu do hutantang songon on. Janah sukun-sukun do i bagas uhurku. Attigan do nani ni uhurku. Bani gerejanta on kan ada empat kategorial yang sudah diakui sampai sekarang yang sah. Sekolah minggu, na maposo, inang, bapa. Nah, haganupan seksi on adong be mingguni. Minggu sekolah minggu bulan 5, na maposo bulan 12, inang bulan 3 nanti, bapa ai ma bulan 11. Bagas pikiranku songon on. Kadang-kadang kita gereja ini lang padomuhon, tanda kutip da, lang padomuhon tapi justru manirang. Justru manirang. Sebelum marumah tangga, bapa pokon inang, sebelum marumah tangga, laho sadia hu gereja sanggah martunangan riap hundul do. Riap hundul. Lang huboto nasiam inang, sanggah martunangan pokon bapa naha do hu gereja? Ongga do nasiam riap hundul? Ongga do? Lang ongga? Kasiannya. Lang ongga riap hundul. Biasani songon ai. Mase huhatahon songon ai, partonggoan na maposo misalni, kan gabung do dalahi pokon naboru kan? Partonggoan ni. Nah, ketika menikah, itu otomatis. Menikah misalni hari Sabtu, kemudian hari Minggu ni, entah gara-gara apa, entah siapa yang salah, ya, otomatis do ai anggo inang laho hu sebelah kanan, sebelah kiri, misalni kan, bapa laho hu sebelah kanan, i gereja maksudku. Nah, begitu dia. Dob kosi ai inang laho bani tumpuan ni inang, bapa laho hu partonggoan ni bapa. Anggo partonggoan keluarga, ise na berangkat? Tapang do berangkat? Ya, puji Tuhan, anggo tapang berangkat. Tapi bodi tapang pe berangkat, duduknya itu pasti pisah. Bapa ma, nasiam bapa in ma i luluan ini kan. Inang i talaga, misalnya songon ai. Nah, husobut nangkon ai empat kategorial. Dong be haganupan mingguni. Minggu keluarga namin porlu ma ibaen. Ai do tene Pak perutusan nami. Maksudku songon on nasiam bapa inang. Au selalu do husobut, sanggah pamasu-masuon, sanggah minggu pesta seksi songon on. Alangkah baiknya sebenarnya tingting i gareja, lang pitah tingting, toktok riap, galangan, duit, partonggoan. Sali-sali, Pak Porhanger, itingtingkon ma. Gereja GKPS Kota Tengah do? Kota Tengah, Dolok Masihul. Hari Minggu tanggal 13. Riap hundul ma inang pakon bapa. Artini inang pakon bapani, maksudni. Riap hundul. Ase riap mandoding, riap martonggo. Artinya duduk bersama begitu, duduk bersama. Supaya apa? Supaya idah inang on, bapa on tongon do marminggu atap lang. Atap sanggah marminggu, legan-legan do pikiranni. Atap na sanggah martonggo, legan-legan do angan-anganni, misalnya. Nah, kira-kira cocok do tong iap nasiam songon ai ibaen i gereja on? Anggo inang mangkatahon sosok. Bapa sosok do? Sosok ya? Iya. Supaya apa? Saya pikir nasiam sepakat bahwa kemajuan ni gereja, kemajuan ni gereja ditentukan oleh kebahagiaan ni keluarga. Amin. Ase boi maju gerejanta on, maningon dear-dear do humbani keluarga. Inang, bapa, pakon niombah. Itulah dia. Asi pe kadang-kadang kita prihatin nasiam bapa inang, anggo na marminggu i gereja misalni bapa lima halak, inang sap lima halak. Pertanyaanni, Piga ma inang na 15 halak ai na doma mabalu? Anggo lape mabalu, pertanyaan na mangihut, huja bapa i rumah? Itu yang menjadi pertanyaan. Tapi saya bersyukur sekali, i GKPS Kota Tengah on, rame do, gok do kursi ni bapa on, ijon na maposo, ijon haganupan inang. Itu pertanda haganupan bapa betul-betul domma manggoluh ibagas haporsayaon na toguh hubani Tuhan. Amin. Teks ni ambilanta sadari on berbicara tentang haporsayaon na toguh. Jonam marianan ibagas Tuhan Naibata. Lantas tubuh pikiran ibagas uhurku. Pertanyaan nasiam bapa inang. Kira-kira, anggo menurut nasiam, siapa yang lebih gampang dipengaruhi? Ise do murah an terpengaruh bani aha na masa, bani perkembangan zaman, bani hal-hal na menggoda i luar, ija pe ai? Ise do na lebih gampang goyah? Kaum inang atap kaum bapa? Ise do? Inang atap bapa? Nasiam inang husungkun, inang atap bapa? Bapa husungkun, inang atap bapa? Ini berantem jadinya ini kalau kayak gini. Ya. Ini bisa berantem ini kalau kayak gini. Anggo bani Bibel, ise na lebih gampang tergoda? Ise do pertama tergoda? Adam atap Hawa? Adam nina ngo kumani. Na pertama tergoda bani Bibel ai, ise? Hawa do kan? Na lebih gampang tergoda? Na pertama boleh Hawa. Na lebih gampang? Artinya seperti ini. Anggo ikaji hita diskusi ni ulok pakon naboru ai. Seberapa lama mereka diskusi? Kemudian diskusi ni naboru ai pakon si Adam. Seberapa lama mereka diskusi? Panjang do diskusi ni si Hawa pakon ulok ai kan? Ase ihatahon ipangan ma buah ai. Kemudian diskusi ni si Hawa pakon si Adam. Ganjang do, atap langsung do Adam ai terpengaruh langsung. Ai, baen ma ngo nai, dia mo jon hupangan nina. Ai salah satu contoh. Itu salah satu contoh. Dob konsi ai idah hita tokoh na legan. Katakanlah itu, ya oke lah, yang pertama Hawa, kemudian Adam juga gampang tergoda. Tokoh yang lain bani Bibel, nasiam bapa inang. Idingat nasiam do si Job? Dingat do kan? Apa yang terjadi dengan si Job? Bois artani, bois niombahni, kawan-kawanni manadingkonsi. Aha do nini parrumah ni si Job hubani si Job? Tadingkon ma, tadingkon ma Tuhanmin. Ai lang na sintong in, nini kan. Aha do balos ni si Job? Apa yang menjadi jawaban Job? Aha do balosmai, aha do sahapmai, nini si Job kan hubani parrumahni, songon sahap ni naboru na. Oh, itu kasar itu. Sahap ni si Job hubani parrumahni. Yang mau saya katakan di situ adalah betapa teguhnya iman Job. Ihatahon si parrumahni do bani, tadingkon ma Tuhanmin, lang na tongon be in, nini parrumahni on. Nini si Job ma, ulang ihatahon ho songon ai. Songon sahap ni naboru na lontong, nini. Seperti kata-kata perempuan gila, kata si Job kepada istrinya. Masakan saya sudah menerima yang baik dari Tuhan, menerima berkat yang enak dari Tuhan, saya tidak mau menerima yang sakit, ya? Ya, itu yang menjadi jawaban si Job. Artinya apa? Dalam hal ai, kalau kita katakan tadi persoalan gender, dalahi pakon naboru, berarti laki-laki teguh dalam berpendirian. Amin. Itu dia si Job. Sonai do age haganupan bapa na adong i gereja on. Tetap teguh berpendirian, tidak gampang tergoda. Amin. Songon na lemas mangkatahon amin. Amin nini nasiam, masih ragu nasiam. Ya, itu dia. Artinya apa nasiam bapa inang? Yang mau saya katakan seperti ini, bapa, inang, na maposo i tonga-tonga ni dunia sonari on, ini dunia, saya katakan dunia ini dunia yang sambilan. Dunia yang sambilan. Mase husabut dunia yang sambilan? Sambil marmasak ham inang, sambil manangar musik do ham. Dob konsi ai sambil mangangkat telepon. Zaman yang serba bersegera on, zaman yang di mana dunia semakin dilipat. Dunia semakin dilipat, songon kortas on. Na bolak hinan do dunia ai, tapi ilopit-lopit, ilopit gabe ro hetekni, ilopit gabe ro hetekni. Anggo hinan laho mantransfer duit maningun laho do hu Kota Tebing misalnya kan. Sonari ulang ata ra hu Kota Tebing, dari handphone. Dari handphone da cek das ijan. Anggo hinan martiga-tiga ham inang maningun laho do hu pajak. Sonari sambil modom-modom pe ham, sambil modom-modom, boi roh duitmu, kring nini marhata i rekeningmu. Dunia yang semakin sempit nasiam bapa inang. Tapi dingat kita, bani dunia yang semakin sempit on, tantangannya semakin besar. Godaannya semakin banyak. Ya, godaannya semakin banyak. Persoalanni sonari, seberapa kokoh kita bani na menghadapi godaan nangkonai ai? Seberapa kokoh? Ini ada sebuah buku yang mengatakan seperti ini. Men are from Mars, women from Venus. Artini nini gan, nini panulis buku ai, dalahi dulunya berasal dari planet Mars. Naboru dulunya berasal dari planet Venus, dari dua planet yang berbeda. Dokkon siai mardalani ma sadia hu bumi. On seng khotbah pernikahan on da. Tapi kenapa ditekankan ini? Karena ini minggu pesta seksi bapa. Kan begitu. Mardalani ma sadia hu bumi, pajumpah ma sadia dalahi pakon naboru on. Kemudian mereka saling jatuh cinta. Mereka menikah. Mereka menikah, mereka bersatu hati, mereka hidup bersama. Lama-kelamaan mereka amnesia. Aha do artini amnesia? Lupa ingatan. Mereka lupa ingatan. Bapa lupa anggo inang on roh hambani planet Venus. Inang pe lupa anggo bapa on roh hambani planet Mars. Ketika mereka menikah, mereka saling memaksa. Bapa memaksa ase inang on maningun songon na iharusuhon bapa. Inang pe memaksa ase bapa on maningun tunduk bani inang. Apa yang terjadi nasiam bapa inang? Padahal memang laki-laki dan perempuan itu diciptakan berbeda. Anggo ba hita bapa, na iluarhon hita biasani hanja do rohni. Hanjon atap hanjon? Hita bapa. Kata-kata yang kita ucapkan kebanyakan datangnya dari mana? Dari sini atau dari sini? Artinya dari pikiran atau dari hati? Survei membuktikan dari pikiran. Nasiam inang, kata-kata yang banyak nasiam ucapkan, kebanyakan datangnya dari mana? Dari sini atau dari sini? Dari hati, ya, dari hati. Ai ma ase anggo cerewet inang, Bapak, ini pelajaran juga ini. Anggo pala ma cerewet inang on, anggo ai hati-hati ma hita bapa. Na bagas uhur ma ai. Anggo ra pe cerewet inang on, ya berarti ra pe ia mengungkapkon na i bagas uhurni. Tapi anggo pala ma sip inang on, sip, lang ra marsahap be, maborit pe uhurni, sip ia. Itu lebih hati-hati lagi. Itu tanda berbahaya itu, Pak. Tanda berbahaya. Jadi anggo lebih cerewet pe inang on, na dear do ai. Ya. Itu survei membuktikan bahwa memang inang lebih banyak mengeluarkan kata-katanya dari hati. Lak huboto, inang, bapa, kuria GKPS Kota Tengah on. Ise do bahatan, nah, biasanya mana yang lebih gampang menangis? Inang atau bapak? Inang. Yang lebih banyak berdoa, inang atau bapak? Inang do homat. Na lebih rame hu gereja, inang atau bapak? Sombong nasiam inang on. Ya. Nah, ya, tapi inang do homat na lebih gampang menangis ya. Begitu ya. Itu dia. Ai ma na pertama. Na paduahon isobut bani teks ni ambilan on nasiam bapa inang, ini persoalan pilihan. Persoalan pilihan. Paulus mengatakan kepada kuria Tesalonika supaya mereka sadar bahwa kuria ai, ai ma na ipilih ni Tuhan. Bani Johannes 15 ayat 6, "Bukan kamu yang memilih Aku, tetapi Akulah yang memilih kamu, supaya kamu menjadi bangsa-Ku, umat-Ku," kata Tuhan. Ai do na itekankon bahwa pemilihan ni Naibata ai maningun jonam bani pemahamanta. Jadi, na marminggu pe songon ai do hita bapa. Kadang-kadang anggo on do ipake hita bani na marminggu on, cepat do hita mundur, kan ai do kan? Halani aha, das kita gereja kadang-kadang parsahap ni hasoman pe hurang sosok bagas ukurta. Dopni ikali-kalihon kita, ya agat ni dapot au hanjing ni tau ma kan ondo kan. Tapi nasiam inang on pe ra do songon ai. Ya, ai ise do na milih au gabe majelis ni nasiam misalna majelis. Ise do na mangkatahon au gereja on, anggo halani iojur-ojur do hasa, ya cepatnya itu begitu dia. Cepat itu, surut itu. Tapi kalau kita sadar bahwa kita ini yang dipilih, dipanggil, diselamatkan oleh Tuhan, maka pertanggungjawabanni ai ma hubani Tuhan. Sarupa songon na marrumah tangga. Anggo hita sadar, sonari na marrumah tangga on, ise do mamilih ise? Nang, ham menikah pakon bapa, siapa yang memilih siapa? Bapa memilih kam, atap ham memilih bapa? Kita bapa, siapa yang memilih siapa? Kita yang memilih inang atau inang yang memilih kita? Justru ko kalak. Ya. Oke lah. Mungkin jatuh cintanya berbeda. Artinya mungkin bapa pertama marosuk hubani inang, kemudian ilamar kan, songon ai ceritani kan. Tapi ada sesuatu yang lebih tinggi yang harus kita pahami, bahwa di tengah-tengah kehidupan kita ini juga ada intervensi ni Tuhan. Baen na marrumah tangga pe, adong do kuasa peran serta ni Tuhan, bani na mamilih kam gabe parinangon ni bapa na marmarga Purba. Gabe paramangon ni inang boru Saragih misalnya. Ada Tuhan yang menetapkan itu, maka pertanggungjawabannya juga kepada Tuhan. Lang sebatas hubani pasangan, lang sebatas hubani orang tua, lang sebatas hubani keluarga, tetapi terlebih kepada Tuhan. Apalagi hita ge yang menganut paham patrilineal, artini paham kebapaan. Kadang-kadang kita bingung nasiam bapa inang. Anggo isungkun misalni, ise do na lebih tinggi derajatni, bapa atap inang? Saya mau tanya inang dulu. Ise do na lebih tinggi derajatni, bapa atap inang? Inang yang saya tanya, bapa atap inang? Bapa. Saya mau tanya bapa dulu. Ise do na lebih tinggi derajatni, bapa atap inang? Bapa, ya bapa, ya kalau bapa ditanya pastilah bapa dibilang. Kan on do kan. Tapi saya mau mencoba mengubah dulu mindset kita. Anggo hita halak Simalungun menikah, dob ko sihan gereja. Selesai dari gereja, kita pergi ke wisma atau ke rumah lah, begitu ceritanya kan. Kemudian ikahua do bapa? Ikahua do bapa? Igotongi. Inang ikahua? Ibulangi. Bapa isebut sebagai pargotong. Inang isebut sebagai, bapa pargotong, inang? Yang mengatakan parsonduk, angkat tangan. Inang, yang mengatakan parsonduk, angkat tangan. Na ragu-ragu, angkat tangan dua-dua. Bapa husungkun. Bapa pargotong, inang par aha pa? Bapa igotongi, inang ibulangi. Ibulangi tapi isonduki. Baen, pikirhon hita nanget-nanget. Ikahua do nang, ibulangi tapi isonduki? Ibulangi. Bapa pargotong, inang par? Masa ragu nasiam? Anggo igotongi bapa, inang ibulangi, itu artinya bapa pargotong, inang parbulang, mase parsonduk? Kecuali nangkin bapa igotongi, inang isonduki. Itu dia. Au huja pe berani mempertanggungjawabkon on. Tapi anggo ihatahon ham misalni, inang parsonduk, bapa parsoban, oke. Sama-sama i dapur. Mahua, anggo hita nami CKR, cocok ham rasa? Cocok? Jadi paraha do ham nang? Parbulang? Paraha do? Pardolok masihul. Begitu dia. Dan di dalam ini, di dalam kesetaraan ini, Allah yang punya intervensi. Jadi, inang itu harga do bani Tuhan, bapa pe harga do bani Tuhan. Maka bapa pe maningon marhatotapan, inang pe maningon marhatotapan. Jangan cepat ragu, jangan bimbang. Karena apa? Pertanggungjawaban ni pargoluhan on ai ma ipondos hita hubani Tuhan. Songon na isobut bani ayat 14, halani hita domma gabe parrupe. Ayat 14 isobut nasiam bapa inang. Hujai do nasiam idilo marhite Ambilan Namadear na niambilankon nami ase parrupe nasiam. Huja? Hubani keselamatan yang datangnya dari Tuhan, yang diberikan oleh Tuhan ase parrupe ma hita bani hasangapon ni Tuhan Jesus Kristus. Ase nasiam sanina totap ma nasiam jongjong. Jongjong itu persoalan bukan hanya persoalan sikap ni akula, tidak. Tetapi jongjong itu juga adalah persoalan sikap hati. Bani bahasa na legan, jongjong ai isobut puho. Artinya puho apa? Terjaga. Terjaga itu artinya apa? Siap. Apa pun yang terjadi bani goluh on, kita siap. Aha pe na terjadi bani goluh on, totap ma jongjong. Ase inang, bapa, apalagi bapa GKPS na domma marulang tahun sadari on, harus siap bani goluh on. Nangkon ai husobut do sada tokoh na margoran si Job kan. Dia mengatakan, kita sudah menerima yang baik dari Tuhan. Masa kita tidak menerima yang, masa yang enak-enaknya saja kita terima? Naha nasiam inang on? Anggo na mantin-mantin ni tumang na sai ijalo hanami humbahen nasiam inang, naha do pangahap nasiam? Marosu do nasiam? Anggo istilah, aduh, istilah lawas ni mangkatahon, habis manis sepah dibuang. Naha do pangahapmu inang, anggo habis manis sepah dibuang? Anggo na mantap-mantap ni tumang dasa ijalo inang on humbani hita bapa, naha do pangahapta? Anggo bani perjanjian ai kan, anggo bani gereja Metodis sanggah pamasu-masuon ihatahon do, mau menemani dia waktu susah maupun waktu senang, sewaktu sakit maupun sewaktu sehat. Ai ma iman haporsayaon na totap jongjong. Lang pilih bulu. Karena apa? Karena dalam hidup ini tidak bisa juga dihindarkan. Boi do hita mamilih bani goluh on, mangkatahon na sodap-sodap ni tumang, nggak bisa. Segala sesuatu, hampir segala sesuatu dalam hidup ini berpasang-pasangan. Inang pasangan ni, ise do pasangan nasiam inang? Bapa. Kiri pasangan ni kanan. Atas pasangan ni bawah. Hitam pasangannya putih. Siang pasangannya malam. Husungkun ma hita bapa. Boi do hita mamilih, au lang bakku siang, borngin ma lah torus hudalani. Boi do? Boi do? Borngin tumang ma lah torus. Boi do? Lang boi. Au lang bakku kiri, kanan ma lah dua ase mamboli sipatu au nimu. Boi do? Balanja on lo tahun baru ma kan? Balanja sipatu ma inang on. Au lang bakku pala kiri, kanan ma lah dua ase nimu. Boi do? Tatawai halak kam. Tatawai halak. Tidak bisa. Hidup ini juga seperti itu. Lang boi tau hita, au tertawa ma lah ke terus. Lang pala tangis au ni, boi do? Ai do na berbahagia, ai do na bersyukur. Orang yang bagaimana yang berbahagia nang? Jawabannya adalah orang yang mampu menikmati irama hidup ini secara seimbang. Irama hidup ini secara seimbang. Husungkun ma hita bapa. Ise hita na ongga TK? Taman kanak-kanak. Nasiam inang ongga do TK? Sebagian mungkin ongga do. Paling tidak mengantar anak-anak TK. Lang anak, pahompu TK. Aha do permainan na adong i TK? Pelosotan, kemudian ayunan, ya, pelosotan, ayunan, sada nari, enjot-enjotan. Anggo hita nami maronggal-onggal ni. Maronggal-onggal do goran ai. Ya. Maronggal-onggal ge. Sada i kiri, sada i kanan. Naik, turun, naik, turun. Ideal ni anggo na maronggal-onggal, anggo i kiri 50 kilo, i kanan piga kilo? Coba bayangkon kam. Anggo, satabi ba nina gomuk da, maaf. Ini nggak main fisik ini. Anggo i kiri 50 kilo, i kanan 100 kilo. Sodap do maronggal-onggal? Sodap do? Maronggal-onggal mesin kan? Doko siai kawanta on kan 100 kilo. Ya. Sahali nari satabi ba nina gomuk. Ya. Kemudian dia di bawah terus. Kita di atas terus. Karena apa? Kita lebih ringan. Doko siai gatian ma i atas ninta kan. Lang bakku. Au toru terus nini homani. Sodap do na maronggal-onggal ai? Nggak enak. Marayunan. Naik, turun. Maju, mundur. Kan lang sodap anggo hu pudi terus. Doko siai so, hu pudi terus. Mana enak? Yang enak itu maju, mundur, maju, mundur. Ai ma sodap marayunan. Goluh on pe ternyata songon ai. Kadang-kadang senang, kadang-kadang sedih, kadang-kadang tertawa, kadang-kadang menangis. Jana ijai ma bani irama kehidupan na sonai ai ma Tuhan mangkatahon, totap ma nasiam ulang mubah-ubah. Walaupun pada saat kita tertawa, pada saat kita beruntung, pada saat kita senang, pada saat kita menang, di situ kita bersukacita, bersyukur kepada Tuhan. Tapi pada saat kita menangis, pada saat kita sedih, pada saat kita tumpur, di situ juga kita harus bisa mengatakan, "Puji Tuhan, haleluya." Ai ma nasiam bapa inang. Asa hita haganupan bani Minggu Pesta Seksi Bapa sadari on, ipasingat hita bahwa kekuatan ibagas na mandalani goluh ai hubani hita bapa na marulang tahun sadari on. Kekuatan ai, apoh-apoh ai, pangarapan na manongtong ai datangnya dari Tuhan na ihaporsaya hita. Maka kembali kepada dasar panggilan kita, dasarnya adalah dari Tuhan. Maka apa pun yang terjadi dalam kehidupan kita ini, mari kita sampaikan kepada Tuhan. Mari kita minta kepada Tuhan kekuatan ase ulang goyah tergoda bani aha na masa ibagas pargoluhan on. Ia ma na mangapohi anjaha na patotapkon uhur nasiam bani sagala horja ampa hata na madear. Asa hita haganupan na hinarga ni Tuhan Naibata. Jadilah kita bapa yang memiliki prinsip keteguhan hati. Aha pe na masa ibagas goluhta on, kita yakini tetap berdiri di dalam Tuhan dan Tuhan akan menjadi kekuatan kita. Hubahen nasiam inang pe songon ai. Aha pe na gabe persoalan, na gabe marngotngot ibagas perasaan, bagas uhur nasiam, ibagas na mandalani goluh on. Ingat nasiam ma, hatotapan ni uhur hubani Tuhan akan memenangkan nasiam. Mangapohi nasiam, patotapkon haporsayaon nasiam, ase ulang mandolei ibagas na mandopakkon pardalanan ni goluhta on. Maka nasiam bapa inang, nini songon on, dengan bernyanyi kita akan menjadi penyanyi. Dengan menulis kita akan menjadi penulis. Dengan rajin kita akan menjadi perajin. Dengan tabah kita akan menjadi penabah. Dengan bekerja kita akan menjadi pekerja. Dengan dipilih, diteguhkan, dikuatkan oleh Tuhan dan kita percaya kepada-Nya, kita akan menjadi selamat. Selamat Minggu Pesta Seksi Bapa ma hubanta haganupan bani panorang sadari on. Tuhan Yesus ma mamasu-masu hita. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih sombah nami Bamu Tuhan. Bani panorang on iamenkon hanami hataMu. Totap hanami toguh ibagas haporsayaon nami Bamu Tuhan. Jongjong hanami ibagas hatotapanMu. Jonam hanami marianan ibagas haluahon na humbaMu. Ase pargogohi Ham do haganupan bapa i tonga-tonga ni kuriaMu, GKPS Kota Tengah, Resort Dolok Masihol on Tuhan. Sonai age haganupan inang na maposo sikolah minggu i tonga-tonga ni kuriaMu. Bere Ham hajorgiton, hasehaton ronsi malas ni uhur ibagas hataMu. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Ibagas Jesus Kristus Tuhan nami, hanami martonggo Bamu. Amen.